عندهم لي فونكسيون افين اي لي فونكسيون لينيير اللي هما بالعربيه الدوال التالفيه والدوال الخطيه. اذا غنبداو ناخذ واحد الجدول. فوالا هذا الجدول غادي ناخذ فيه بعض الاعداد. مثلا ناخذ هنا ناقص 2 ناقص 1 صفر مثلا 2 3 اذا عندنا هنا اخذنا هذا الجدول هكا ناقص 1 ناقص 2 عفوا ناقص 1 0 2 3 عندنا هنايا ناقص 6 ناقص 3 0 6 ثم 9. اذا من خلال دونك لا بروميير دي شوز كيس كون بو دير دو سو تابلو لا كيس كون رمارك فوالا دونك اون رمارك سي اون ملتيبلي لا بروميير لين سي اون ملتيبلي لا بروميير لين بار لو نومبر 3 on trouve les nombres de la ligne 2. Donc, si je multiplie par 3, voilà, je constate bien, je trouve les nombres de la deuxième ligne. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire de ce tableau-là ? Idem, je veux que l'on voit. Que l'on voit bien, il a donné l'adad, le premier, fois l'adad, qui est 3, qu'on a reçu l'adad, le deuxième. Idem, اش كنستنتجو بالنسبه لهذا الجدول هذا؟ دونك كيس كون بو كونستاتي ابروبو دو سو تابلو؟ دونك اون دي كو سو تابلو ايت ان تابلو دو بروبورسيوناليتي. دونك من خلال هذا الجدول الان خلقنا واحد العلاقه. دونك اون في اون غولاسيون واحد العلاقه اونتر لا لين لا بروميير لين اي لا دوزيام لين. سولا فو دير كوا؟ كون ملتيبلي chaque nombre de la première ligne par 3 et on trouve le nombre de la deuxième ligne correspondant bien sûr à chaque nombre. Idem, il a donné كل عدد ديال السطر الاول في 3 كنحصل على عدد السطر الثاني. لاحظوا عندي ناقص 2 في 3 donc moins 2 fois 3 ça me donne moins 6. Donc parce que le produit de deux nombres qui n'ont pas le même signe c'est un nombre négatif moins 6. Moins 3 fois, pardon, moins 1 fois 3. Donc, ناقص 1 في 3. كتعطيني ناقص 3. 0. Donc, 0 fois 3, c'est 0. Donc, 2 fois 3, c'est 6. 3 fois 3, c'est 9. Donc, si je considère, voilà, j'ajoute ici un zid, voilà, ici x. Donc, qui va chier qu'il y ait le cas x à partir de ce tableau-là. Donc, on multiplie le x par 3. Et dans le radin d'armon, x fèche, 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 fèche. On va t'attendre. Voilà, t'attendre là, 3x. Donc, et dans le chemin de là. Donc, on a, disons, enfin, si on veut, on a fabriqué, ou bien, yani, درنا واحد العلاقه ما بين هذا الاعداد السطر وما بين السطر الثاني هي كالتالي. اذا كل عدد عفوا اذا كل عدد هنا كنضربوه في 3 اذا وبالتالي باش نحصلوا على هذا اف دو اكس. اذا هذه العلاقه لا بد لها من واحد التسميه. دونك اون فا دوني ان نو ا سيت غولاسيون لا. دونك سيت غولاسيون سي ديزون فا سي اون فونكسيون لينيير سي اون فونكسيون لينيير اللي هي داله خطيه. غادي ندوزو من خلال هذا الجدول ريبريزونطاسيون او بيان غادي ندوزو استعمال الرموز الرياضيه. اذا غادي نرمزو لهاد الداله نرمزو لها باغ اكزومبل واحد الرمز اللي هو اف او بيان جي او بيان نابورت كيل يعني كناخذ واحد الحرف بخصوص دابا بالفرنسي. دونك اف او بيان جي او بيان كا او بيان اكسيتيرا. دونك اون ا اكس اون في اسوسي ا شاك اكس اف دو اكس. إذا كل عدد x كنعطيه f دو x. هاد f دو x شنو هي؟ بالنسبة لنا هنا شنو هي؟ إلا خدينا هنا دونك هي 3x. دونك سا إيتيغال أ 3x. دونك بالنسبة لنا لهذا الجدول هذا أون كونسيديري 3 كابيتون 3.
Et dans latin, 15 000, on l'appelle le coefficient de proportionnalité. Le coefficient, voilà donc 3, et le coefficient de proportionnalité. إذن ثلاثة بالنسبة للترجمة باللغة العربية بالنسبة للتلاميذ اللي مازال ما وصلوش للغة الفرنسية إذن ثلاثة هو معامل الدالة إذن هو معامل الدالة دونك سي لو كوفيسيون سي دو بروبورسيوناليتي من بعد غادي نسميو هو لو كوفيسيون دو لا فونكسيون إذن هو اللي غنسميو هو معامل الدالة إذن هو كوفيسيون دو لا فونكسيون إذن خلاصة دونك واحد ريزومي سي اون فو دونك عندنا هنا خلاصه اذا شنو درنا هنا ربطنا كل عدد من السطر الاول بواحد العدد من السطر الثاني وشنو سمينا هذا الربط هذا اللي هي واحد العلاقه ما بين هذا سميناها داله وهذه الداله اعطيناها واحد التعريف اعطينا هي داله ماذا هي داله خطيه سي فونكسيون لينيير دونك اون جينيرال ملي غنغير هذا العدد ثلاثه طبيعه الحال غادي تغير هي الداله Par exemple, il a pris, voilà, si je prends un autre tableau, il a pris un jdoul ou un autre, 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 il a par exemple. Donc en général, f de x égale à x, voilà, f de x, si je, f est une fonction, voilà, il y a. دالة خطية دونك ا اش غنسميه هو معامل الدالة دونك سي فولي بيان سور جو في ترادوير دونك اف اي فونكسيون لينيير اف اي فونكسيون لينيير linéaire de coefficient A. Voilà, donc je crois que c'est bien noté, donc la seule chose qu'on doit avoir c'est que à chaque x on fait associer à x cette relation là s'appelle une relation, si vous voulez, une relation linéaire. Donc, c'est pour cela qu'on dit que c'est une fonction linéaire. Il y a d'elle là, khatiya. Voilà, maintenant, on va essayer de faire un petit là, à la dalik. Donc, excusez-moi. Donc, je vais effacer le tableau. Voilà, on considère la fonction f définie par voilà. F de x est égal à par exemple 1 demi x. Voilà. Voilà, donc f de x est égal à 1 demi x. Donc en x, je fais associer quoi? 1 demi de x. Voilà, donc je vais calculer. Voilà, donc la question c'est de calculer par exemple f de 1 et f de 2. Et voilà, voilà donc f de 1, f de 2 et f de moins 3. Voilà. Revenons bien sûr un petit peu en arrière. On a dit quoi? On a dit que f de x est égal à ax. On a dit que cela, c'est une fonction linéaire. Le a, c'est quoi? C'est le coefficient de la fonction. Voilà. Ce a de x, c'est quoi? C'est l'image. On appelle donc a de x, c'est l'image de x. Donc a de x est l'image de x, soit encore c'est f de x,
Donc, f de x, c'est a, c'est a, c'est ax. Donc, f de x, c'est l'image de x. Idan, f de x, il y a surat x. Il y a surat x. Bidala f. Donc, c'est l'image de x par la fonction f. Donc, f de x, donc on dit ax est l'image de x, voilà, si je dis par la fonction f. Donc, ou bien, f de x est l'image de x par la fonction f. Et dans f de x, on a, il y a surat x, b'dala f. X, ce x-là, qu'appelle-t-on x? On appelle x l'antécédent. X, on l'appelle l'antécédent. L'antécédent. L'arabia, sabiq. Donc, wa sabiq. Donc, on a donc f de x, c'est quoi? F de x tout entière. Had f de x, il y a l'image de x. Alors que x est l'antécédent de x. Voilà. Donc, calculer f de 1, cela veut dire quoi donc? C'est-à-dire calculer l'image de 1 par la fonction f. Ainsi que f de 2 et f de 2 moins 3. Donc, voilà, le but de cet exemple-là, c'est de savoir comment calculer l'image d'un nombre par une telle fonction. Par exemple, ici, nous avons ici la fonction f de x égale à 1 demi x. Pour nous, 1 demi, c'est quoi? C'est le coefficient de cette fonction-là. Donc, je répète en arabe un petit peu. Donc, calculer, c'est uhsub f li 1, wa f li 2, wa f li naqis 3. Cela veut dire quoi? Donc, à cette expression-là, donc notez bien, à cette expression-là, je vais remplacer le x par 1. C'est-à-dire, au lieu de x, je mets à sa place 1. Et je fais le calcul tout simplement. Voyons, voilà, regardons. Donc, f de 1, c'est égal à quoi? C'est 1 demi, voilà, multiplié. Donc, attention, il faut faire attention. Je fais apparaître le signe de la multiplication. Pourquoi donc? Parce que ce multipliant, il vient avant un nombre. Yani bimana anna khsindhar ramz al-amaliya. Alash ant ramz al-amaliya? Li ghayli indi juda adadayn, le produit de deux nombres. Donc je dois faire apparaître la multiplication. Donc ça multiplie par 1. Ça égale donc 1 demi fois 1. Donc rappelons un petit peu, revenons un petit peu en arrière. Je suis al-wara, indi a sur b multiplié par c. Est-ce que c'est millionnaire? Donc a sur b multiplié par c égale à quoi? Donc باش كنخرج انا من هذا شنو كندير؟ دونك جو في واحد المساله اللي هي مهمه بزاف. سي غنكتب هاد السي على شكل كسر. دونك جو في اكريغ سي كوم ان كوسيون. كوسيون دو كوا؟ لو نيميراتور سي سي اي لو دينوماتور سي كوا؟ سي 1. دونك جو في لو كالكول. دونك ا سور بي ملتيبلي بار سي سور 1 سولا فو دير كوا؟ دونك جو ملتيبلي لو نيميراتور اي لي دينوميناتور. تري بيان. دونك غادي نحاول غندير جداء البسطين على جداء المقامين. Donc ça me donne, c'est A fois C sur B fois 1, c'est quoi? Donc B fois 1, c'est B. Très bien. Donc c'est A fois C sur B. Je fais la même chose ici. Qu'est-ce que j'ai? J'ai 1 demi multiplié par 1. Donc c'est la même chose pour nous. Le A c'est quoi? C'est 1. Et B c'est 2. Et C c'est 1. Donc qu'est-ce que nous donne A fois C? C'est-à-dire A c'est sur B. C'est la même chose. Ça égale à 1. Je reviens, j'écris ici. C'est bien. Donc 1 fois 1 sur 2. Ça me donne, si je veux, c'est, j'écris ici, c'est 1. C'est 1, 1 demi. Donc, comment je vais lire cette égalité-là? C'est f de 1 égale 1, 1 demi. Donc f de 1 égale 1, 1 demi. Donc, c'est-à-dire l'image de 1, pardon, l'image de 1, pardon, oui, l'image de 1 par la fonction f, c'est 1, c'est 1 demi. Donc je fais associer 1 à 1, 1 demi. C'est-à-dire 1 et 1 demi, nous avons une relation. Très bien. Les autres exemples. Voilà, donc f de 2. C'est la même chose. Donc, radin aoud plus x, radin aoud itnan. Donc je fais quoi? Je vais remplacer
le x part par 2. Donc, c'est 1 demi multiplié par 2. Ça est égal. Donc, 1 demi fois 2. Donc, je fais la même chose. Donc, c'est 1 fois 2 sur 2. Ah, attention. Il y a une petite remarque ici. عندي واحد الملاحظه صغيره هنايا شنو هي الملاحظه دونك avant de faire le calcul qu'est-ce qu'on fait si nous avons bien sûr le produit des quotients qu'est-ce qu'on fait avant de faire le calcul avant de calculer le produit donc on simplifie d'abord donc je vais simplifier par 2 voilà donc qu'est-ce qu'il me reste donc c'est, oui, oui, c'est ça, très bien. Donc, c'est 1. Donc, f de 2, ça me donne 1. Donc, je continue donc l'autre, le dernier exemple. Donc, f de moins 3 égale, donc je fais la même chose, toujours 1 demi multiplié par moins 3 égale. Donc, je fais la même chose. Donc, je fais le produit des numérateurs et le produit des dénominateurs. Ici, j'ai comme dénominateur, c'est quoi? C'est 1. Et là, je suis indigné. Indigné, ouais, il y a juste, on ne doit pas faire la question de la terre. Mais n'est-ce pas la question de la terre? Hein? Je veux que l'on ait. Mais n'est-ce pas le maquin de l'eau? C'est 1. Donc, c'est 1 qui va être multiplié par moins 3 sur 2. Hein? Attention. Donc, revenons un petit peu en arrière, surtout en première année. Quel est donc le produit de deux nombres qui n'ont pas le même signe, ou bien qui sont du signe contraire? Mais je n'ai pas de jouda, adedei, laisse la humaine de l'ichara. T'as vu, t'as vu, c'est ça. Adedon, salib. Voilà. On me le met, je ne peux dire, et d'un. Il m'a dit, adedon, salib, qu'a dit Nakis. Et tu m'as, je ne peux dire, ben, jouda, adedei, bidouni, ichara. Donc je fais le produit des nombres sans signe. Voilà, le produit des nombres sans signe, je n'ai pas. Je kiffe le lien. Oui, c'est ça. Le masafa, ani, sèvre. C'est la distance à zéro. C'est la distance à 0. Donc 1 fois moins 3, c'est moins 3. Donc sur 2. Donc finalement, moins le voilà, l'image de moins 3, c'est moins 3 demi. Et voilà, donc comme savoir faire, donc on a pu faire comment calculer l'image d'un nombre par la fonction f. C'est une fonction linéaire. C'est clair, je crois. Très bien. Donc maintenant, on va passer à autre chose. Donc je vais effacer le tableau. Voilà, c'est très bien. Voilà, revenons donc à notre donc on va prendre le même exemple. F de x égale à 1 demi x. Voilà, on a trouvé que f de 1, c'est quoi? C'est 1 demi. Alors que f de 2, c'est 1. Et f de 3, c'est 3. F de moins 3, pardon. C'est moins 3, moins 3 demi. C'est ça ce qu'on a trouvé. Donc, je vais faire quoi donc? Je vais représenter ces résultats-là dans un repère orthonormé. Bon, vous savez que ça veut dire un repère orthonormé. Est-ce que tu as vu? Un ma'alam muta'amid mumandam. Ma'alam muta'amid mumandam. Tout ce qui est à fond, tabit hal. Et donc, ma'alam muta'amid mumandam, huwa sahab, huwa mustaqimayn, huwa mustaqimayn mudarrajayn. Mustaqimayn mudarrajayn. Deux droites graduées, qui, voilà, qui sont perpendiculaires. Yani, مستقيمين مدرجين متعامدين في متعامدين في الاصل ديال كل واحد ça ce qu'on appelle un repère pourquoi orthonormé alors que la première droite et la deuxième droite ont les mêmes graduations بمعنى عندهم نفس الوحدات الى غير ذلك اذا je note un repère orthonormé par exemple O I J qu'est-ce que ça veut dire un repère orthonormé ou bien orthonormal c'est la même chose معلم معلم متعامد ومنظم un repère orthonormé
un repère orthonormé. Cela veut dire quoi? Que en I égale en J. C'est-à-dire que la distance en I, c'est la même que en J. C'est-à-dire la gradation dans la première droite est la même dans la deuxième droite qui est perpendiculaire à la première droite. Donc, je fais un schéma, voilà. Voilà, j'ai dit que OI est quoi encore? Est la droite OI qui est perpendiculaire à la droite OJ. Ça, c'est un repère orthonormé. C'est facile, je crois. Donc, quand on fait le ma'alim mouta'im mouadam, il y a comme je trouve, c'est là, le chassous, c'est là, c'est là, l'oula. Et dans le maquin, nous, je vais vous comme je dis. Voilà. Donc, on va essayer de mettre le haut. Ça va être un peu de kir. Voilà. Revenons un petit peu en arrière. Si nous avons bien sûr un repère orthonormé, nous avons ici O, c'est l'origine I. Voilà, J. Voilà, donc c'est l'adresse qui se donne. Donc, capitons cet axe-là. Oui, c'est ça, très bien. C'est l'axe des abscisses. L'axe des abscisses. Voilà, l'axe des abscisses. Et ça, c'est l'axe des ordonnées. Très bien. L'axe des. Pardon, ordonnée. Voilà, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées. Ça, c'est l'origine, bien sûr. Et donc, هذا الاصل ديال المعلم, هذا محور الافاصيل, محور الافاصيل, وهذا محور الاراسيل. Et donc, محور الافاصيل, هذا محور الاراسيل. Voilà. Donc, OI, donc cette distance-là, c'est la même que celle-là. Donc, c'est pour cela qu'on dit que c'est un repère orthonormé. N'oublions pas qu'ils sont perpendiculaires. Très bien. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Dans l'axe des abscisses, on va représenter les antécédents. On va représenter les antécédents. Alors que dans l'axe des ordonnées, on va représenter les images. On va représenter les images. Donc c'est ça ce qu'on va faire maintenant. Je vais tracer un repère orthonormé. Voilà. Et faites la même chose. Voilà. Donc je vais tracer un repère orthonormé. Voilà. Je vais bien sûr utiliser mes mains. Je crois que je dessine bien. Quand tu me donnes comme carrosse mousiel, bada. Donc ici, I. Voilà. Ici, voilà. Je fais les gradations donc. Donc je vais prendre ici I, parce que j'ai un demi. Voilà. Et voilà, donc J, c'est ça. Voilà, donc c'est... Donc ici c'est J, voilà. Donc ici 1, comme abscisse c'est quoi? C'est 1, I c'est 1. Donc ici c'est... Donc on va mettre c'est 2, ici. Donc ici c'est moins 1. Voilà. Pardon. Donc ici c'est moins 1. Ici 1, c'est 2, etc. Donc ici bien sûr c'est O. Donc je vais représenter. Donc qu'est-ce que je vais faire? Donc premièrement, je vais mettre le 1 sur l'axe dit. 10 abscisses. Voilà. Ici, l'abscisse de 1, c'est quoi? C'est 1. Voilà, c'est ici. Et son image, c'est quoi? C'est 1, c'est 1 demi. Donc F de 1, c'est 1 demi. Donc ce 1 demi-là, je vais le mettre où? Dans l'axe des ordonnées. Dans l'axe des ordonnées. Oui, c'est ça. Dans l'axe des ordonnées, c'est 1. Donc c'est quoi? Donc c'est 1 demi. C'est 1 demi. Ici, j'ai J, c'est 1. Donc la moitié, c'est ici, c'est 1 demi. Donc, comment faire? Donc, comment trouver le point? Donc, je vais bien sûr dessiner la perpendiculaire, passons par I. Et la perpendiculaire, passons par 1 demi. Voilà. Si deux se rencontrent ici. Donc, ces deux droites-là, donc si j'ai, c'est les perpendiculaires et c'est les perpendiculaires. Donc, je ferai la même chose pour 2 et 1. Donc, c'est 2, c'est 1. Voilà. C'est la même chose.
Ah oui, c'est très bien, c'est ça. C'est ça ce que vous avez dit. Oui, c'est bien. Quand on fait, on représente des points. On représente des points dans un repère orthonormé. C'est la même chose. Très bien. Donc, ici, c'est quoi c'est? Donc, c'est 1. Et finalement, f de moins 3. Donc, j'ai moins 3. Oh, donc, je peux pas. Donc, je vais choisir un autre point qui sera utile un petit peu parce que je n'ai pas d'espace ici. Donc, je vais, au lieu de moins 3, donc je vais choisir un autre nombre. Je vais choisir, par exemple, moins 1. Voilà, moins 1. Donc, l'image de moins 1, allez calculer l'image de moins 1, c'est quoi? Donc, je vais remplacer x par moins 1. 1 demi fois moins 1, c'est moins 1 demi. Très bien, c'est ça. C'est moins 1 demi. Donc, je ferai la même chose. Donc, f de moins 1, le voilà. C'est moins 1 demi. C'est ça, moins 1, moins 1 demi. Donc, c'est la même chose. Voilà, c'est ça. Donc, qu'est-ce que je vais faire maintenant? Donc, je vais relier ces points-là. Ce point-là, ce point-là et ce point-là. Donc, je vais utiliser une règle. Qu'est-ce que je constate? Je constate que ces points-là sont alignés. Voilà. Si je trace cette droite-là, voilà, c'est très bien. Veuillez m'excuser parce que j'ai pas. Et voilà. Donc, je remarque précisément. Qu'est-ce que je remarque? Donc, je remarque que cette droite-là passe par l'origine. Donc, ces points-là, de cette situation-là, si on veut, qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que on obtient une droite passant par l'origine. On obtient une droite passant par l'origine. Donc, cette droite-là, c'est quoi? On dit que cette droite-là, c'est la représentation graphique de cette fonction-là. C'est brièvement, donc, cette droite-là, c'est la représentation de cette fonction-là. En général, si j'ai une fonction linéaire, voilà, en général, si j'ai une fonction linéaire f de x égale, par exemple, à x, qu'est-ce que je dis? Donc, qu'est-ce que je vais constater? Je vais constater quoi? Que la représentation graphique de cette droite, qu'est-ce que dire la représentation graphique de ça? C'est quoi donc pour nous? Ce sont quoi? Ce sont des points de cette droite-là. Remarquons, si je prends par exemple un point M par exemple, quelle est l'abscisse de ce point-là? Et quelle est l'ordonnée de ce point-là? Ici, qu'est-ce qu'on a mis? On a mis l'antécédent. C'est l'antécédent. Ici, qu'est-ce qu'on a mis? On a mis l'image. L'image de cet antécédent-là. Donc, cette droite-là, c'est quoi donc? C'est l'ensemble des points. C'est l'ensemble des points d'abscisse et d'ordonnée. L'abscisse, c'est-à-dire, c'est l'ensemble des points M, tels que quoi? Tels que nous avons ici quoi? Si nous avons XM, ici, c'est quoi? C'est l'image de ce nombre-là. C'est F de XM. Donc, la droite, c'est l'ensemble des points tels que, voilà, de coordonnées x, f de x en général. C'est de coordonnées f, m, le coordonnées c'est x, f de x. Donc, c'est-à-dire quoi? Dans les abscisses, je mets les nombres. Et dans les ordonnées, je mets les images. Et donc, je vais vous donner là. Quand je vais vous donner le mustaqim, c'est ce qu'on a dit. Le mustaqim, c'est ce qu'on a dit. Le mustaqim, c'est ce qu'on a dit. هو ماذا هو مجموعة من واحد النقاط سي لونسومبل دي بوان مجموعة من واحد النقاط شنو هي الإحداثيات ديال هذه النقاط سكو نابيل لي كوردوني شنو هي الإحداثيات ديال هذه النقاط الإحداثيات ديالها هي إكس و إف دو إكس بمعنى إلا خديت واحد العدد هنا غادي يكون إلا خديت عدد اللي هو غادي يمثلو فين غادي يمثلو في محور الأفاصيل والصورة ديالو غتكون هي اف ديال داك العدد اللي غادي نمثلها فين في محور الاراتي دونك سي سا لونسومبل يعني مجموعه ديال النقاط اذا شنو كنلاحظوا ان لا فونكسيون لينيير سي فونكسيون سي سيكري دو لا فورم دونك نوتا بيني نوتي بيان اف دو اكس سي فونكسيون لينيير سا سيكري دو لا مانيير سويفونت اف دو اكس ايغال ا
AX. F de X est égal à A AX. Sa représentation graphique, c'est une droite passant par l'origine. C'est une droite passant par l'origine. Bref, donc, on va passer à autre chose. Remarquons. Donc, je crois que c'est clair. Je vais résumer ce qu'on a fait maintenant. Toute relation s'écrit de la manière suivante. Toute relation s'écrit de la manière suivante. F de x égale à ax. Voilà, on a cette fonction. Il y a d'elle là, madame, khatiya. C'est une fonction linéaire. C'est une fonction linéaire, c'est ça. Donc, x c'est quoi? C'est l'antécédent. Ax c'est quoi? C'est l'image de x par la fonction f. On a dit quoi? Que la représentation graphique de cette fonction-là, c'est une droite qui passe par l'origine. Voilà. Donc, on va passer à autre chose. Si nous avons regardé, si nous avons par exemple f de x, on va prendre une fonction f de x égale à x avec x différent de 0. A égale à quoi? D'après cette égalité-là, A égale à quoi? A. C'est f de x sur x, mais avec x bien sûr différent de 0. Donc, A c'est quoi? Pour nous, A c'est le coefficient de la fonction f. Donc A est le coefficient de la fonction f. Donc A est égal à f de x sur x. Donc pour trouver le coefficient de cette fonction, on choisit n'importe quel x, c'est-à-dire n'importe quel nombre, et je fais quoi? C'est l'image sur l'antécédent. C'est l'image sur l'antécédent. Voilà, c'est très bien. Donc on va passer au savoir-faire. C'est ça, donc اذا غنحاولوا ندوزوا للتقنيات ديالنا يعني غنحاولوا نشوفوا كيفيه استعمال هادشي اللي توصلنا لهنا في التمارين اللي هي كنسميوها اللي هي غتكون ارضيه مشتركه بين جميع التلاميذ اللي من المفروض على كل تلميذ بالخصوص في السنه الثالثه اعدادي يكون كيعرف يجاوب على هاد التمارين. اذا اول حاجه شنو قلنا شنو كيفاش كنحسبوا ليماج دان نومبر. الان غادي نشوفوا كيفاش نرسموا هاد او التمثيل المبياني ديال هاد الفونكسيون. فوالا ثانيا ندوزو واحد سافوار فير غنشوفوا يعني كيفيه او كوم كيفيه التمثيل داله خطيه في معلم متعامد ممنظم. نقدر نستعمل هذه المساله معلم متعامد ممنظم يعني دونك je fais donc la représentation graphique d'une fonction linéaire, la représentation graphique d'une fonction linéaire. Donc exemple مثال ناخذ واحد مثال انونس مثال voilà ناخذ واحد la fonction f de x égale par exemple ناخذ واحد مثال moins 2x f de x égale moins 2x. السؤال ديالنا المطلوب شنو هو؟ هو ان نمثلوا هاد الداله في معلم متعامد ممنظم. دونك كومون دونك فير؟ جو كرو كو سي فاسيل. كيس كون ادي؟ شنو قلنا على التمثيل المبياني ديال هاد الداله؟ اذا التمثيل المبياني ديال الداله شنو هو؟ هو عباره عن ماذا؟ عن مستقيم زيد يمر من اصل المعلم. فوالا سي لا ريبريزونتاسيون غرافيك دو سيت فونكسيون لا سي اون دوات باسون بار لوريجين. هو مستقيم كيمر من اصل المعلم. واش كنعرفوا على مستقيم؟ اذا كيفاش كيتحدد عندنا مستقيم؟ هنا كيتحدد عندنا مستقيم باش بنقطتين مختلفتين دونك بور ديتيرميني اون دوات اون ا بوزوان دو دو بوان ديفيرون كيس كون ا دي؟ On a dit que la représentation graphique de cette fonction-là, c'est une droite passant par l'origine. Donc, qu'est-ce qu'on constate? Et dans ce cas, si je me relève là, quand je joue un autre point, je n'ai pas de point. Il y a un seul. Et dans ce cas, c'est un point. C'est un point unique. Donc, comment trouver ce point-là? Et dans l'amour, c'est je vais dire, je vais nous donner la valeur x et on va calculer la valeur. Donc, je vais donner
à X, je vais donner une valeur à X, ben, je vais choisir n'importe quelle valeur. Ben, vous pouvez choisir, oui, c'est ça. On peut choisir moins 2, racine carrée de 3, oui, racine carrée de 5, 25 sur 9. Mais le problème, c'est quoi? Si par exemple, je vais choisir, si j'ai choisi racine carrée de 2, par exemple. Et là, il a dit maintenant racine carrée de 2. Allez, chauffons. Et dans le radis, F2, racine carrée de 2. Ça me donne quoi? C'est moins 2 racine de 2. Mais oui, Firet, je l'ai dit le problème. J'ai un مشكل واحد. كنت في شنو المشكل اللي كان عندي هو كيفاش غادي نرسم هذه الداله الان ولا عندي جوج مشاكل شنو هما هو كيفاش غادي نغوبريزونتي هذا العدد هذا موان دو راسين دو دو او بيان راسين دو دو دون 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 ان ريبير بيان دون لا ici donc racine de 2 je vais le représenter dans les axes des abscisses اذا كيفاش غادي نرسم هذا اذا غادي نلقى مشكله في الرسم وبالتالي اي عدد اذا من الافضل اون فا شوازير لي نومبر bien les entiers relatifs. Les entiers relatifs. Quels sont les entiers relatifs? Soit 0, 1, moins 1, 2, moins 2, 3, moins 3, etc. Et leur image doivent être quoi? Ce sont des entiers relatifs, de préférence, pour bien tracer cette représentation graphique, pour représenter cette représentation graphique concernant bien sûr cette fonction-là. Est-ce que c'est clair, je crois? Et dans l'amour, صحيحة نسبية علاش صحيحة نسبية قلنا قبل ممكن نختاروا جذر مربع اثنان ولكن كتولي عندنا المشكلة في كيفية رسم جذر مربع اثنان إذا تولي عندنا مشكلتين في كيفية رسم هذا وهذا وبالتالي من الأفضل أن ناخذ أعداد صحيحة والصور ديالها حتى تكون أعداد صحيحة نسبية مثلا شحال غنحتاجوا من عدد نحتاجوا غير واحد حيت قلنا غادي يدوز من أصل المعلم إذا ناخذ مثلا ناخذ واحد F de 1, voilà, c'est moins 2 fois 1, ça me donne, c'est moins 2. Et d'un choix qu'Allah a dit là. Et d'un, un noctam, et d'un, on se met à. Ah, je me connais, quelles sont les coordonnées de A? Ah, c'est l'antécédent et son image. Je me dis à l'aide de A. Je me dis à l'aide de A. Il y a l'image, il y a moins 2. Voilà, c'est ça, c'est moins 2. Donc, إذا النقطة A تنتمي إذا هنا نسين تنتمي إلى D نسميه D اللي هو التمثيل المبيالي للدالة F donc le point A de coordonnées 1 moins 2 appartient à la droite donc à la droite bien à la droite qui est quoi c'est la représentation graphique de la fonction f donc finalement donc je vais tracer un repère orthonormé voilà un repère orthonormé bien sûr donc i ici j voilà ici c'est 2 3 2 ici c'est moins 1 moins 2 moins 1 moins 2 ici bien sûr c'est 0 c'est l'origine donc quoi donc, à l'axe des abscisses, je vais représenter 1. Ah, pour moi, 1, c'est I. C'est déjà représenté. Le voilà. Ici. Deuxièmement, c'est moins 2. Oui, il est moins 2. Le voilà. Donc, pour avoir le point A, qu'est-ce que je fais? Oui, c'est ça. Et là, je vais dire. طبيعي حنا غنرسمهاش كامله غنشوف علاش لان لوغدوني ديالها هو عدد سالب اذا كاين لتحت اذا غنرسم غير هنا فوالا بيان سور غتكون هنا بيربوندوكيلير متعامده نفس الشيء غادي نرسم العمودي المار من هذه النقطه اللي فيها ناقص جوج ها هي اه اش كنلاحظ بان هاد المستقيمين كيتقاطعوا في هذه النقطه هذه النقطه شكون هي هذه النقطه سي لو بوان ا دو كوردوني شنو هو 1 موان 2 Et voilà, il me reste que de tracer la droite D, représentation graphique de la fonction F. Voilà. Donc, je vais tracer cette droite-là. Excusez-moi, je n'ai pas de règle, c'est pas grave. Je sais que vous l'avez. Voilà, c'est ça, c'est la droite D. C'est la représentation graphique de la fonction F. Et dans le mustaqim D, ou التمثيل المبياني للدالة F.
إذا الآن درنا تقنية الثانية اللي هي رسم، قدنا واحد تقنية أخرى اللي هي كيف يمكن تحديد دالة خطية تمر من واحد نقطة معلومة. دونك جو كرو سي كلير. وي 5 دقائق صافي سي بون. إذا غندوزو بقى لنا التمثيل المبياني. كيفاش غادي نحددوا واحد الداله؟ اذا كنعتقد ان التقنيه الاولى داز، دونك لو بروميير سافوار سي ديجا في، لو دوزيام سافوار فير، دونك فوا باسي او تروزيام سافوار فير. سي كوا؟ سي كومون ديتيرميني اون فونكسيون لينيير كونيسون فوالا ان بوان دو لا ريبريزونطاسيون غرافيك. فوالا تحديد بمعرفة نقطة من تمثيل المبياني. إذا فوالا غادي نحددو واحد هنا، إذا غنعتبرو واحد مثال بسيط. مثال فوالا ناخدو واحد عندنا هنا، دونك حدد أو اكتب صيغة الدالة. الأفضل تكون أفضل اكتب صيغة الدالة الخطية حيث تمثيلها المبياني يمر من أ دالة الإحداثيات مثلا ناقص 3 5 فوالا. إذا شنو كنلاحظوا هنا؟ شنو قلنا قبيلة؟ إذا عندنا النقطة أ فين كاينة؟ كتنتمي للتمثيل المبياني. اكتب صيغة الدالة الخطية اف، نسميوها اف مثلا، حيث تمثيلها المبياني يمر من أ دالة الإحداثيات ناقص 3 3 5. عندي شنو عندي؟ عندي هنا أول حاجة غنبداو، لدينا أ ذات الإحداثيات ناقص 3 5 تنتمي لاش؟ كتنتمي لدي، تتفقي معايا؟ إذا أش غنستنجم هنايا؟ أش غنستنجم هنا؟ أن الصورة ديال ناقص 3 شنو هي؟ هي 5 بهذه الدالة. إذا اف دو موان 3 سا مو سا إيتيغال أ 5. إذا اف دو إكس إيتيغال أ، دونك هنا اف دو موان 3 إيتيغال أ 5. من خلال شنو ممكن نسجل؟ شنو كنسجل؟ إذا رجعنا شوية للوراء، سي أون غوفيان أن تي بو أون أغيير، أ إيكال أ كوا؟ سي إف دو إكس سور إكس، بيان سور أفيك إكس ديفيرون دو زيرو. إذا هنا باش نوجد هذا العدد اللي هو أ، هنا الصورة ديال إكس على إكس، طيب قلنا ناخذ أي عدد، بالنسبة لنا هنا إكس شكون هو؟ هو ناقص 3، والصورة ديالو شنو هي؟ هي 5، ومنه فإن أ اش كتساوي أ؟ هي إف دو موان 3 سور موان 3. إذا هنا شنو عندنا؟ إذا عندنا أ هي إف دو موان 3 سور موان 3، يعني الصورة ديال ناقص 3 على 3. الآن اش غادي؟ غادي نعوض. إذا أ اش كتساوي ليا؟ غنعوض. شنو هي الصورة ديال ناقص 3؟ هي 5، هي شتي أ، دونك سي 5 ديفيزي باغ موان 3. هنا اش كنلاحظ؟ ان موان الي او دينوميناتور، دونك غنحاول نطلعو دوفون لا تخي دو لا دي كونسيون، سا ايت ايكال سي موان سي جو فو 5 سور 3، باردون موان 5 سور 3. فينالمون دونك لا فونكسيون اف دو اكس سا سيكري كومون؟ سي ا دو اكس، ا اكس ا بور موان سي كوا؟ سي موان 5 5 تيار، سي كلير؟ سي موان 5 tiers x. Donc à x je fais associer moins 5 tiers moins 5 tiers x moins 5 sur 3 x. Donc on a terminé cette paragraphe là. ما بقى لي الا نودعكم، شكرا على اهتمامكم، والى الدرس المقبل ان شاء الله تعالى.